Baabu 5, faslun 6, darsu 1 ka Minhajul Muslim. Al faslu sadis, keerol jeegaɓol ngol, fi nikaahi, no yewta en fii desal, wa talaaqi, e cergal, wa raj'ati, e artirgol ɓaawo accitaama, wal khal'i, e sortondirgol gaynida e ɓeyngu mum few, wal li'aani, e huɗindirgol, ɗon kadi haray ko gaynidugol e ɓeyngu mum few, wal ilaa'i, e woondondirgol, wa zihaari, e nanndintingol, wal adadi, e kontoore nden, wan nafaqaati, e dépense on, wal hasaanati, e reenugol ngol laaɓondira. Dambugal ngal juutay, musiɓɓe julɓe. Wa fiihi, no e nder maggal kangal faslu sadis on, dambugal faslun jeegaɓo on, tis'u mawaadda, windanɗe jeenay. Al maddatu ula, windande aranere nden, fin nikaahi, no yewta en fii desal ngal. Awwalan, aranun ɗun, taarifu, anndingol ko wi'etee desal. An nikaahu, desal, awi ziwaaju, maa ɗun jombugol, ko gootun, aqdun, ko finde, yuhillu, nde hino daginana, li kullin, kala, mina zawjayni, e resindirɓe ɓen ɗiɗo, al istimtaa'a, dakmitagol, bi saahibihi, e ɗimmo makko on. Saaniyan, hukmuhu, ñaawore mun nden. An nikaahu, desal, mashruu'un, ko sar'inaa ɗun, bi qawlillahi ta'ala, sabu daalol Allah, ka o daali, fankihu, jombe, ma taaba lakum, ɓen weluɓe on heɓande, ɓen newaniiɓe on, ɓen ɓe junngo mon hewtata, minan nisaa'i masna wa thulaatha wa rubaa, fa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum. Wa qawlihi azza wa jalla, wa ankihu, jombe, al ayaama, seedaaɓe ɓen, ɓe maraa moodi ɓen, minkum, e mooɗon, onon julɓe ɓen, wa salihina min ibadikum wa imaikum. Bayda si wonaa tun annahu ko woni, yajibu, jombugol ngol hino waɗɗoo, ala man qadara, e dow on hattanɗo, ala ma'unatihi, e dow teŋe on e dépense on. Wa khaafa, hara himo huli kadi, ala nafsihi, e dow hoore makko, al wuqu'a, yanugol, fil harami, e zina on, bi maana e ko harmi kon. Oo ɗoo, hara jombugol ngol no woni waajibi e hoore makko. Wa yusannu, hino sunninanaa, liman qadara alayhi, on taaganaaɗo jombugol, wa lam yakhaf, kono o hulaa, al anata, ooñagol. Bi maana o hulaa nde o yanata e ko wi'etee kon zina. Kono le himo mari moyen jombugol. Oo ɗoo haray ko sunna e makko. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, ya ma'ashara shabab, kono e dental sukaaɓe, man istata'a, kala heɓuɗo feere, minkum, e mooɗon, al ba'ata, teŋe on, falyatazawwaj, yo jombu, fa innahu, ɗun, aghaddu lil basar, ko wallay ɗun on tigi hippugol gite ɗen, wa ahsanu lil farji, ko wallay ɗun on tigi reenugol farju on. Wa qawlihi, e maaku Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, tazawwaju, jombe, al waduda, yiɗaaɓe, al waluda, jibinooɓe. Fa inni min mukathirun bikum, mi ɗuɗɗinoroyay sabu mooɗon al umama, moftanuuji hedditiiɗi ɗin, bi maana mi fooliroyay sabu mooɗon ɗiya moftanuuji yawmal qiyamati, ñande darnga. Salisan, hikmatu, nafoore jombugol. Min hikmati ziwaaji, maa ɗun zawaaji. No jeyaa e nafoore jombugol, awwalan, aranun ɗun, al ibqa'u, fii heddagol, ala naw'il insani, e noone neɗɗankeyaagal on, bit tanasuli, sabu sortondirgol ngol, sabu jiidondirgol ngol. Annatiji, nafoore ko yaltata kon, anin nikaahi, e gaa e desal ngal. Si jombindiraaka, jiidodataake. Si jiidodaaka, neɗɗankeyaagal ngal taƴay, mula. Saniyan, haajatu, hatonjingol, kullin, gooto kala, mina zawjayni, e ɓee resindirɓe ɗiɗo. Sabu ko tawi kon gooto kala e maɓɓe no maapori, no hatonjini, ila saahibihi, e ɗimmo makko on. Ɗun no hoddi nafoore yo ɓe jombindir. Li tahsini farjihi, fii reenugol farju makko on, wallina farju makko on. Bi qada'i shahawatin, sabu huntugol sahaw aljima'i rendiigu ngun, e alfitriyati bani Adama yankowu ko Allah muuli kon e makko kanko neɗɗo on. Salisan, ta'awunu, wallindirgol, kullun, gooto kala, mina zawjayni, e resindirɓe ɓen ɗiɗo, ala tarbiyati nasli, e dow ko ɗun woni, e jokkindirgol ɗee ɗoo dambe, wal muhafazati, e reenagol, ala hayati, e reenugol, ala hayati, e dow ngurndan makko ɗan. Rabi'an, tanzimu, yuɓɓoodi, al alaqati, yowitindi ndin, bayna rajuli, hakkunde gorko on, wal mar'ati, e sonnaajo on, ala asasin, e dow fondation, e dow soubassement, min tabadulil huquq, immorde e jonnindirgol haqqeeji ɗin, funsindirangol haqqeeji ɗin, wa ta'awuni, e wallindiral, al musmiri, riminayngal, fi da'iratil mawaddati, e nder yiltondiral giggol, wal mahabbati, e yiɗindiral, wal ihtirami, e teddondiral, wa taqdiri, e mawnindiral. Ko ɗun woni haani kadi teddondiral. Rabi'an, nayaɓun ɗun, arkanu nikah, tugaale dewgal ɗen. Yalzimu, hino waɗɗora, li sihhati nikahi, sabu sellugol dewgal ngal, tawaffuru, timmugol, arba'ati arkanin, tugaale nay. Hiya ɗen, alif, alif on no yewten, alwaliyu, fii waliyu on, bi maana okkitiroowo on. Wa huwa, ko woni waliyu, abu zawjati, ko ben ɓeyngu on, Awil wasiyyu, maa kala wasiyaaɗo yo lonto ben jiwo on. Awil aqrabu, maa ɓattondiraaɓe ɓen, fal aqrabu, hikko ɗon ɓurɓe ɓattondiraaɓe ɓen kadi. Min asbatiha, immorde e dambe, immorde e gorol sonnaajo on. Aw dhu ra'yi, maa joomiraaɗo feere, min ahliha, immorde yimɓe makko ɓen. Ko faandaa joomiraaɗo feere, wonaa joomiraaɗo jawdi de, ɓaa enen feere, ka nanɗen feere woo ko sikketen ko jawdi. Bi maanaa ko kala joomiraaɗo haqqille hannduɗo daranagol e muuɗum. Awi sultaan maa ɗum laamu ngun, si tawii wonii baaba laajiwo on yi'aaka, laamu ngun wonay waliyu, ɓe daroo ɓe okkitira. Li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, sabu maaku Nelaaɗo, laa nikaaha, dewgal sellataa, illa bi waliyin, si wonaa wondude e waliyu. Wa qawli Umar radiyallahu anhu, laa tunkahu, wota on jombu dey, almar'atu, sonnaajo, illa bi idni waliyyiha, si wonaa e duŋayee waliyu makko on, awi dhi ra'yi, maa joomiraaɓe pehe ɓen, min ahliha, immorde e yimɓe makko ɓen, musidal makko ngal kanko sonnaajo, awi sultaani, maa e junngo laamu ngun. Ahkaamul waliy, ñaawooje oo waliyu taho. Nde goɗɗo wonata waliyu yo okke jiwo, haray himo mari ñaawooje ɗe o timminta, si wonaa ɗum o gasataa wonde waliyu maaɗa fii yaa jombu jiwo on. Walil waliyi, no woodani waliyu ahkaamun, ñaawooje, tajibu, no waɗɗii, muraa'atuha, aynugol ɗe. Wa hiya ɗen, awwalan, kawnuhu, laatagol mo, ahlan, hara ko hannduɗo, lil wilaayati, e wongol waliyu. Bi an yakuuna, nde o wonata, zakaran, gorko, baaligan, hellifaaɗo, aaqilan, marɗo hakkil, rashiidan, feewuɗo, hurran, dimo. Jiyaaɗo wonataa waliyu, e njofoojo wonataa waliyu, ɓoyliiɗo wonataa waliyu, sonnaajo wonataa waliyu, paykun wonataa waliyu. Saaniyan, an yasta'dina, e nde duŋinante, nde duŋinta waliyatu waliyu makko on fii inkaahihaa, e resingol mo, mimman araada, wonande on faalaaɗo, tazwiijihaa, jombugol mo, minhu, immorde e muuɗum, in kaanat, si o laatike, bikran, ko jiwo. Wa kaanal waliyyu, laatoo waliyyu on, aban, hara ko kanko woni baaba on, wa yasta'miruhaa, o yamira mo, an yatlubu, o ɗaɓɓa, amrahaa, fiyaake yamirogere makko nden, in kaanat, si o laatike, sayyiban, ko caameɗɗo, bi maanaa ko jombanooɗo seedaa. Haray ɗon, baabaajo on ɗaɓɓira debbo on yaanugol okkitireede. Aw kaanat, maa si o laatike, bikran, ko jiwo. Wa kaana, laato, alwaliyu, waliyu on, wa kaana, hino laato kadi, alwaliyu, waliyu on, gayra abin, hara wonaa baaba on tun kadi. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, al ayyamu, e caameɗɗo on, bi maanaa meeɗaaɗo jombeede mo taatanaaji um boobun, haqqu ko kanko ɓuri hanndude bi nafsiha, e hoore makko, min waliyyiha, di waliyagol mo. Waliyagol ngol wonaa o si haray ko kanko wonata waliyu hoore makko, okkitira e hoore makko de, bal ko woni ko o lanndeteeɗo, o déclarana hoore makko si no faalaa maa si o faalaaka. Wal bikru, amma jiwo on, tusta'danu, ko o diisineteeɗo kanko kadi. Wa idnuha, yaanugol makko ngol, sumaatuha, ko deƴƴugol makko. Ɗum ko fewndo hersa woodunoo. Hannde ka hersa kan tawi ɓooraama iwi, yo Allah artiran en ka e meɗen e ɓiɓɓe meɗen ɓen fow e ɓeynguuli men ɗin e durriyaaji men ɗin. Hannde ɗoo, wonaa deƴƴugol makko, ko o daroto no déclara min ko on faalaa. So tawii ɗon faalaa yo mi wonu ko oo ɗoo okkoton lan. So on okkii lan oo ɗoo mi wonataa, faalaaka. Jooni ko non ɓe woni wowlirde. Hari nun nde tawnoo hersa no woodi, si a lanndike mo ko anndirtaa mo himo yiɗi, ko si o deƴƴii o fanti. Saalisan, laa tasihhu, sellataa, wilaayatul qariibi, waliyaagal ɓattondiraaɗo, ma'a wujuudi, wondude e woodugol, man huwa, on mo kañum, aqrabu minhu, ɓurɗo mo ɓattaade. Bi maanaa ben gooto waawataa wonde waliyu neene gooto, baaba gooto no wuuri. Ɓiɗɗo bappa waawataa wonde waliyu baaba gooto no woodaa ɗon, si wonaa hara oya yaanan mo. Falaa tasihhu, sellataa, wilaayatul akh, wonugol waliyu, ko ɗum woni al akh li abin, baaba gooto, ma'a wujuudi shaqiiqi, wondude e woodegol neene gooto, baaba gooto, masala, misal, ay no mi addirnoo non naane. Wala wilaayatu ibnul akh, wonaa kadi wonugol waliyu ɓiɗɗo, wonaa waliyagol kadi neene gooto maa baaba gooto, ma'a wujuudil akh, wondude e, wala wilaayatu ibnil akhi kan, afwan, wonaa kadi nde wonata waliyu ɓiɗɗo neene gooto, baaba gooto, ma'a wujuudil akhi, wondude e woodeede neene gooto, baaba gooto. Rabi'an, nayaɓun ɗum, idaa adinatil mar'atu, si tawii wonii sonnaajo on yaananii li isnayni, ɗiɗo, min aqribaa'ihaa, immorde e ɓattondiraaɓe makko ɓen, fii tazwiijihaa, fii jombugol mo. Bi maanaa o yaani yo oɗa jombu mo, o yaani yo oɗa kadi jombu mo. Fa zawwajahaa, haray jombii mo, kullun, kala, minhumaa, e maɓɓe, min rajulin. Fa zawwajaa, afwan, fa zawwajaa, ɓe resini. Idaa adinatil mar'atu, si sonnaajo yaanani, lisnayni, ɗiɗo, min aqribaa'ihaa, immorde e ɓattondiraaɓe makko ɓen, fii tazwiijihaa, fii resegol mo. O yaananii bappa makko en ɓee gaa, Yo ɓe okkitir. O yaananii ben makko mawɗo ɗaa kadi, masalan, yo ɓe okkitir. Fa zawwajaha, ɓee ɗoo ɗiɗo non, fa zawwajaha, okkitira mo non, kullun kala minhuma e ɓee ɗoo ɗiɗo, min rajulin, immorde e gorko. Ko ben ko mawɗo, okkitira mo nokku goo. Ɓay ko kanko yaani. Bappa makko kadi, okkitira mo nokku goo. Ɓay himo yaani gooto kala e maɓɓe si yi'anii mo moodi, si welii ɓe welii mo, masalan. Gooto kala e ɓee ɗoo okkitira mo nokku goo. Haray ko hombo wonata moodi makko ko selli kon? Ɓaa dewle ɗen ɗiɗi kala no selli. Fa hiya, haray kanko sonnaajo on, lil awwali minhuma. Haray ko mo dewgal ngal adaa humeede hakkunde makko e muuɗum, hay so tawii ko miniti gooto attori, naa ferema si woni leer gooto, maa woni ñallal gootol, maa woni yontere wootere. Haray ko on ɗoo wonata moodi makko. Wonaa wi'eede moodi ɓay ben makko mawɗo, ɓay ko ɓe woni mawɓe ɓen, ka ɓen ɗon okki ɗon, ko ɗon o haani wonde. O'o. Maa ɓaa oo ɗaa ko kotoo makko yumma gooto, ben gooto, on ɗon okkitirii mo. Oo ɗaa le ko kotoo makko ɓiɗɗo bappa makko, maa ko ben gooto simple. Haray ka oo ɗaa okkitiri, o'o. Ndaarete woni adiiɗo okkude woo. Wa in waqa'al aqdu, si fiɓugol dewgal ngal yanii fii waqtin waahidin e nder waqtu gooto, batala nikaahuhaa, haray desal makko ngal bonii, minhumaa ma'an e ɓe ɗiɗo kala, minhumaa immorde e maɓɓe ɓe ɗiɗo kala ma'an nde wootere, haray dewle ɗen ɗiɗi kala bonii, haray ko nokku goo fuɗɗitetee. Si tawi wonii en peesii, en peesii, wonii ɓe fow maɓɓe masalan ko e juma, ɓaa ko e hannde, ko e juma men waɗde tafsirji ɗin ɗoo, hannde ko ɗum waɗi si mi inni e juma. Tefe, annde e ɓe fow maɓɓe kadi ko ɓaa juma on salminaama. Jooni non tefete, hii, ɓee ɗaa ko leer hombo juulata juma, ɓee ɗaa kadi ko leer hombo juulata juma. Si wonii tefaama ɗon haa tawi ɓe fow kadi ko leer gooto ɓe juulata, ko leer gooto ɓe darni. Tefete, ene ɓee ɗaa ɓaa salminaama ko minitaaji jelu habbinoo, ɓee ɗaa ko miniteeji jelu habbinoo. Si wonii ɗon kadi fottanaama bi masalan kala ndaarangal tawi fow feppi tek, haray dewle ɗen ɗiɗi kala ko baatil, ko meere. Haray jooni ko nokku goo fuɗɗitete. Ba, ash-shaahidaani, seedeeɓe ɓen ɗiɗo. Al-muraadu, ko faandaa, bish-shaahidayni, e seedeeɓe ɓen ɗiɗo, an yahdura, ko nde tawetee, al-aqda, fiɓugol dewgal ngal, isnaani, ɗiɗo, fa aksara, maa ɓuri, min ar-rijaali, immorde ka worɓe, al-uduuli, nunɗuɓe kadi, al-muslimiina, julɓe kadi, li qawlihi ta'aalaa, wa ashhidu, seedinee, dhawaa adlin, joomiraaɓe nunɗal, minkum, e mooɗon, wa qawli rasuuli sallallahu alayhi wa sallam, laa nikaaha, dewgal sellataa, illaa bi waliyyin wa shaahiday adlin, so wonaa wondude e wali e seedeeɓe nunɗuɓe. Ahkaamu shaahidayn, ahkaamu shaahidayn, alif on hino momtii min ngal, kono en wattay mo ka janngugol. Ñaawoore ɓee ɗoo seedeeɓe ɗiɗo kadi, wonaa dirɗon nden ñaawoore waliyu on. Wa min ahkaami haadha rukn, no jeyaa e ñaawooje nduu soɓɓundu ɗimmuru ɗoo. Awwalan, an yakuuna, nde ɓe laatoto, isnayni, ɗiɗo, fa aksara, nattiri dow. Gooto waawataa wonde seedee ɗaawo ɗaawo. Saaniyan, an yakuuna, nde ɓe laatoo kadi adulayni, nunɗuɓe ɗiɗo. Wal adaala, nunɗal ngal, tahaqqaqu, ko haɗinɗinayngal, bijtinaabil kabaa'ir, bi maanaa fii woɗɗitagol e bakkaatuuji njane ɗin, wa tarki, e accugol, ghaalibi saghaa'iri, ko ɓuri ɗuuɗude kadi e bakkaatuuji tosokoy koy. Ko ɗum wi'etee nunɗuɗo. Fal faasiqu, faasiqiijo, e waɗɗo faasiqiyaagal, bi zinan, sabu zinugol, aw shurbi khamrin, maa no anndiraa yargol beere, aw bi akli riban, maa ñaama e riba, ko gollirooru riba, fow no anndi ɗum, laa tasihhu, sellataa, shahaadatu, seedeyaagal on ɗon ngal few, li qawlihi ta'aalaa, sabu daalol Allah, dhaway adlin minkum, ko e taw ko joomiraaɓe nunɗal e mooɗon. Wa qawli rasuuli, e maaku Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam, shaahiday adlin, ko seedeeɓe ɗiɗo nunɗuɓe ɓe watti ɗum. Saalisan, sarti tataɓo on, e ɓee wonooɓe seede, yustahsanu, hino labaa, al iktaaru, ɗuɗɗingol, mina shuhuudi, immorde e seedeeɓe ɓen kadi. Li qillatil adaalati, sabu fanɗugol jooni nunɗal ngal, fii zamaanina, e jamaanu men ngun enen haadaa nguu ɗoo. No labaa nde waɗetee ɗiɗo jooni, seedeeɓe ka gorko on ɗiɗo, ka debbo on fii yo wonu nayo, fii ɓay ɗen anndi haa ka nunɗal ngal fewndii ɗon. Jiim, sigatul aqdi, toɓɓere tataɓere nden, tugalal tataɓal ngal e tugaale dewgal ɗen nayi, ko konngol humugol dewgal ngal, konngol okkitirgol ngol. Sigatul aqdi, konngol fiɓugol dewgal ngal, hiya ɗum qawlu zawji, ko nde moodi on wi'ata, aw wakiilihi, maa kala mo jomboowo on halfini, fil aqdi, e nder humugol dewgal ngal. O inna zawwijni, resinan, ibnataka, ɓiɗɗo maa jiwo on, aw wasiyataka, maa mo wasiyaɗaa on yaa resin, fulaanata, kaariijo. Wa qawlil waliyyi, e konngol waliyyi on nde wi'ata, laqad zawwajtuka, gomɗii mi resinii ma, aw ankahtuka, maa mi resinii ma, ibnati, o ɓiɗɗo an, fulaanata, wi'eteeɗo kaariijo, o jammita innde nden. Maa si tawi woni ko acciraa ɗon, o inna mi resinanii ma o jiwo kaari wi'eteeɗo kaariijo. Wa qawli zawji, e konngol moodi on, nde o wi'ata, wa qabiltu, mi jaɓi, zawaajaha, jommbugol mo ngol, min nafsi, immorde e hoore am, mi forsaaka, mi doolaaka. o wi'a ɗum ɗon. O watta ɗon kadi mi weltori. Ko ɗii ɗoo, ɗe tugaale tati, no heddii no gootal. Ahkaamuha, ñaawooje muuɗum ɗen, wa li haada rukni, no woodani nga'al tugalal tataɓal ɗoo ahkaamun ñaawooje, minha no e muuɗum, awwalan, kafaa'atu zawji, ko yonondirgol, ay fotondirgol, moodi ngol li zawjati e debbo on, tawa ɓe taha valeur maɓɓe ɓurdaa ko feƴƴiti haa. Bi an yakuuna, nde laatotoo hurran, hara ɓe fow ko ɓe dimo, daa khalqin, khuluqin, joomiraaɓe ngikku moƴƴo, wa diinin e diina, wa amaanatin e hoolaare. Maa taw hara oo ɗaa ko jiyaaɗo, oo ɗaa ko pullo, illa ko hinaa gootel, hara wonɗo pullo on hino jaɓi okkeede ka jiyaaɗo on, maa himo jaɓi jommbugol jiyaaɗo on. Kono non hara oo ɗaa fow no anndiri ko ngikku moƴƴo feewuɗo, tawa oo ɗaa ko ngikku bonɗo. Ko yo ɓe fotu. Maa ko yo ɓe yerondirdo, hay si fotataa tek. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, "Idha atakum," si arii on, "man tardawna," on mo welaɗon, khulquhu, ngikku makko kun, wa diinahu, e diina makko on, fa zawwijuhu, resinee mo. Wa illa taf'alu, si on huuwaali ɗum ɗoo, takun, laatoto goy, fitnatun, fitina moolanaaɗo, fil ardi, ka leydi, wa fasadun, e bone, kabirun, moolanaaɗo. Yo Allah on dandu en. Thaniyan, ɗimmun ɗun, tasihhu, hino sella, al wakalatu, halfinegol kadi, fil aqdi, ka humugol dewgal ngal. Fa li zawji, no woodani moodi on, an yuwakkala, nde o halfinta, man sha'a, kala mo o faala, e baaba makko, kotoo makko, maama soro makko, yo torano mo. Amma zawjatu, amma sonnaajo on, fa waliyuha, waliyu makko on, huwa alladhi, ko on tigi, yatawalla, woni ko haani hikkaade, aqdu nikaahiha, e humugol dewgal makko ngal. Daali on no yewta en fii tugalal nayaɓal ngal e tugaale dewgal ɗen. Ko woni ɗum almuhru, ko teŋe on. Almuhru teŋe, ayi sadaaku maa ɗum sadaaku ko gootum. Huwa ɗum ma tu'tahul mar'atu, ko ko sonnaajo on jonnetee kon. Li hilliyati, sabu dagingol, al istimtaa'i biha, dakmitagol e makko. Hara jooni sa yiidi e makko ko baraaji marɗaa, wonaa bakkaatu. Ko o jonnetee kon haa o welto, wona satisfait sabu ɗum. Wa huwa ɗum non waajibun, ko waɗɗii ɗum. Bi qawlihi ta'ala, bi qawlillahi ta'ala, wa atu nisaa, jonnitee sonnaaɓe ɓen dey, saduqaatihinna, teŋeeji maɓɓe ɗin, nihlatan, no newori, nihlatan, no timmiri, ko aldaa e forsegol ƴante haa ko aldaa e ɗuytugol. Wa qawli Rasuli sallallahu alaihi wasallam, iltamis, ɗaɓɓu, ɗaɓɓu dey ko waɗaa teŋe, ɗaɓɓu, ɗaɓɓu, ɗaɓɓu. Walaw khataman, hay so ko hurundaare, min hadidin, immorde e njandi. Holli en anndi ko bee ɗaɓɓee. Ahkamuhu, ñaawoore teŋe on. Lil muhri, no woodani teŋe on ahkamun, ñaawooje, hiya ɗen. Awalan, yustahabbu, no yiɗaa, takhfifuhu, joltingol, foygintingol teŋe on, hara seerinaali, fii wota sukaaɓe ɓe maraa moyen ɓen, ko embere on teŋe fii wota ɓe ronku jombude. Maa fii wota baaba jiwɓe ɓe mbew inna kala mo teŋaaka ko ƴiwo kaari on teŋaa kon mi okkataa. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, sabu maako Nelaaɗo, "A'zamu nisaa'i baraka," ko ɓuri mawnde sonnaaɓe ɓen fow barki, "aysaruhunna," kon ɓurɗo ɓe newaade, ɓurɗo ɓe hoyde, "ma'unatan," teŋe. Wa li anna sadaqa banati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, e kadi teŋeeji sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen fow kana laatike 400 dirham, ko dirham 400, aw 500, maa dirham 500. Wa kada, ko nii kadi kana laatude sadaqu azwajihi, e teŋe sonnaaɓe makko ɓen fow, si wonaa neene e Salama. Saniyan, ɗimmun ɗun, yusannu, hino sunninaa, tasmiyatuhu, jammutugol innde teŋe on, fil aqdi, ka humugol dewgal ngal. On tigi inna ko nagge, maa ko mbuuɗi tel, maa ko garamu kaŋŋe tel. Salisan, yasihu, hino sella, bi kulli, kala, mutamawwilin, no sella, bi kulli mutamawwilin, kala huunde mawnaynde, mubaahin, dagiinde, taziidu, tawata hino ɓeydi, hino fawi, qiimatuhu, valeur mun on, ala rubu'i dinaarin, e dow nayaɓal dinaar, tawa hino timmi nayaɓal dinaar nattiri dow. Hara kadi ko huunde dagiinde, hara kadi ko huunde mawnaynde. Hino dagii. Bi maanaa huunde nde haqqille jaɓi hino waawa ɓeydaade nde goy. Masalan, mummuntihun kun hino mawna, si ko mbuuɗi kadi ɗi njulori ɗi ɗuuɗa, masalan, si ko ganndal kadi o teŋiraa ngal kadi no ɗuuɗa, masalan. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, sabu maako Nelaaɗo, "Iltamis, ɗaɓɓu, walaw khataman, hay si ko hurundaare, min hadidin, immorde e njandi." Rabi'an, nayaɓun, yasihu, no sella, ta'jiluhu, yawnugol teŋe on adda mo ɗon e ɗon, maa leydi wondude humugol dewgal ngal, wa yasihu, no sella kadi, ta'jiluhu, nettingol teŋe on, aw, bi maanaa ñawlagol haa adda, acca haa e lajal adda, aw ba'duhu, maa ɗum yawnugol yoga, yakkina yoga, ila ajalin, haa e lajal. Fow no dagi li qawlihi subhana, wa in tallaqtumu nisaa, si on setti e sonnaaɓe, min qabli an tamassuhunna, wa qad faradtum lahunna, kono tawa on waɗanii ɓe faridatan teŋe. Wa ghayra, so wonaa tun, annahu, ko yustahabbu, no yiɗaa, i'ta'uha, jonnugol kañum sonnaajo on, hay si teŋe on ñawlete, kono jonna mo shay'an seeɗa taw, bi maana jonna mo avance seeɗa, ko ɗum ɓuri labeede, qabla dukhuli, ko adii naatudugol e makko ka suudu, yo taw hara bi maana fii yo taw nde himo naata ka suudu, hara mo waɗi satisfait e moodi makko, bi maana mo wondi e welo welo, hara ko raɓɓiɗi woo woodi ko o weltinaa ka junngo makko. Lima rawa, sabu ko filli kon Abu Dawud wa Nasa'i, anna nabiyya, wonde Annabaajo Allah sallallahu alaihi wasallam, amara, o yamirno Aliyan, Sayyidina Ali, an yu'tiya, nde o jonnata Fatimata, neene Fatima, shay'an, goɗɗum, qabla dukhuli, ko adii ɓe naatudude suudu, ɓaa hari teŋe on ko ñawlaaɗo. Fa qala, o wi'i, he, Nelaaɗo, ma indi shay'un, maraa fus nii nii de. Fa qala, Nelaaɗo maaki, ayna dir'uka, ko honto ngila dolokil maa, ndeya suddaare maa? O inni hino nokkel kaari. Ɓe maaki, awa addoy, o addoy, fa a'taha, o jonni neene Fatima, dir'ahu, ko ɗum woni doloke makko on. Khamisan, jawabun on doloke ɗon, bi maana ko ko waanaare woni ko faandaa. Gorko golliray, debbo golliray. Faamire. Hannde ficceten jooni no selli an kadi ka ƴetta kaftaari ma, amma basen ma yette baajo. Teŋiraa ɓeyngu ma. Khamisan, jawabun no yata'allaqu, hino yowito as-sadaqu teŋe on, bi zimmati ka daande on tigi sa'atal aqdi, ka saa'i humugol dewgal ngal, si tawii woni o addaali ɗon e ɗon, haray ko yo anndu yowitike ka daande makko. Wajibu, haray waɗɗike bi dukhuli, naatodeede e suudu, si tawii woni oya ƴetti garanti, woni ñamaande e daande mun, o adda e teŋe on. Haray no waɗɗii naatodeede e suudu. Fa in tallaqaha, wa yajibu, teŋe on hino waɗɗora bi dukhuli, sabu naatodeede e suudu, afwan. Teŋe on hino wona ñamaande sabu humugol dewgal ngal. Hino waɗɗora suka teŋuɗo on sabu naatodeede e suudu. Deke tun a naatidii e ɓeyngu maa suudu, wontii ñamaande forcément farilla e hoore maa jooni a jonnay mo. Fa in tallaqaha, so serti e makko qabla dukhuli, ko adii naatodeede e suudu, fii kala no waɗanoo ñamaande, kono haray saqata, fukkike nisfuhu, feccere teŋe on. Wa baqiya, heddike alaa e makko nisfuhu, feccere ɗon, haray o jonnay teŋe feccere ko haaldaa kon. Li qawlihi ta'ala, sabu daalol Allah, wa in tallaqtumuhunna, so on accitii ɓe, min qabli an tamassuhunna, wa qad faradtum lahunna, kono hara on farlanii ɓe farida, fa nisfu ma faradtum. Haray jooni on laatinay jonnugol ɓe feccere teŋe on. Si wonaa ɓe yaafo, maa onon yaafoɗon. Ɓe anndi Baqara no soggi haa yeeso. Sadisan, jeegaɓun ɗun, in mata zawj, so tawi woni moodi on maayi qabla dukhuli biha, ko adii naatodeede e makko ka suudu, fa ba'da al aqdi, ko adii e dewgal ngal humeede. Sabita laha, tabitanii mo almiiraasu ndondi ndin, wa sodaaku e teŋe on, kaamilan no timmiri, li qadaa'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sabu ñaawugol Nelaaɗo Allah bi daalika ɗun. In kaana, so tawi woni laatike samma laha, o wi'anii mo, bi maana o innanii mo sadaqan teŋe. Wa in lam yusammi, so tawi woni o innaali, fala haray no woodani mo maharul misli, teŋe ko yeruuɓe makko wona teŋeede ka hoore leydi nden ñande. Wa alayha, haray hino fawii mo non, iddatul wafaati, eddanagol faatunde nden, fii ɓay ɓe yiidaali e mbalndi, haray fow e mun, ko ɗun woni, yiltitoɗen, afwan. Sadisan, jeegaɓun ɗun acci hakke, in mata zawj, so tawi woni moodi on maayi, qabla dukhuli biha, ko adii o naatude e ɓeyngu makko suudu, wa ba'dal aqdi, kono non ko ɓaawo dewgal ngal humaama, haray ko honno? Sabita laha, haray tabitanii sonnaajo on almiiraasu ronugol moodi mun, wa sodaaku e hendagol teŋe on kaamilan no timmiri. Ɓe yiidaali mbalndi kono dewgal humaama, haray o hendoto ɗun ɗon fow. Li qadaa'i rasuulillah sallallahu alaihi wasallam daalika, sabu Nelaaɗo ñaawiri ni. In kaana, si laatike samma laha, o innanaama sadaqan teŋe, o yeetaama ko huunde kaari, haray ko ɗun tigi o jonnetee. Wa in lam yusamma, si tawi woni wi'aaka ko huunde kaari, haray falaha no woodani mo mihrul misli, hendagol teŋe yeruuɓe makko ko gasetee kon teŋeede. Wa alayha, hino fawii mo kadi iddatul wafaati, eddinagol moodi makko batte faatunde, bi maanaa heynagol. Musiɓɓe julɓe, haray on faamii ka, haray yiltoɗen rewtoɗen ɗun ɗoo kadi, si watten darsu 2 on. Wallahu a'lam.